O le agaga fiafia e toe faatalofa atu ai i le paia o lo tatou atunuu i le isi foi faaopoopoga lenei o Tala Fou mai Samoa, usi maia le faafofoga. Tomua atu i a tatou tala fou, ua faailoa mai e le Komesina o le Komisi o Faiga Palota, Toleafoa Tuiafelolo John Stanley, i aso ma taimi o fuafuaga ua faataoto e le Komisi o Faiga Palota mo le faagasologa o tiute ma taualumaga o faiga palota lea ua alo atu i ai lo tatou atunuu. Faasologa la le galuega ia, o lo o tuuina atu ai le tapuni o tatou lola. Mo le silafia o le aso 4 Iulai tapuni ai tatou lola. Ia ona sosoo loa lea ma le aso e faalauiloa ai foi le tuuina mai o sui tauva. Faaofi mai ai sui tauva o le aso 7 Iulai. E tasi lava le vaiaso e faatino ai le galuega lea. E maea i le aso Toonai o le aso 12 Iulai i le 12 i le uli. O lona uiga e tapuni le faauluina o sui tauva i le aso 12 o le aso Toonai lea i le 12 i le uli, le aso 12 Iulai. Ia ona soo ai foi lea o e tapuni loa la le tatou sui tauva, ia e i ai foi le pilioka foi le tuu atu foi le e toe faaui ai tua ni sui foi ia ua finagalo foi le toe faaui i tua. E i ai le pilioka e faailoa atu foi i le ofisa foi lele e faaui ai tua i suafa foi o ni sui tauva ua finagalo o le a le tauva. Ia, o le taimi foi lena ua tatala ai foi ma le mea tau o le piliota faalauiloa o sui, e tau o campaign period. O faalauiloa e pei ona taua e Tuiafelolo, e aofia ai luga o televise, o leitio, o laupapa faailoilo ma upega tafailagi, e aofia ai ma feiloaiga ma itumalo, a ia tausisia pea le Tulafono e le faatagaina ona tufa ni seleni pe tufa foi ni taumafa e na ona faalauiloa o latou menifeso ma vaai mamao pe afai ae manumalo mai i le faiga palota. I faamaumauga e oo mai i le aso Tofi o le vaiaso ua mavae, ua oo atu i le 74,995 i latou po o mamalu o le atunuu ua maea ona resitala, tusa lea o le 64% o le faitauaofai o le atunuu, ae 42,230, tusa lea ma le toe 36% o i latou o lo o totoe le tolu vaiaso e tatau ona agai mai e faamaea le resitalaina o i latou ma faamauina i luga o le lola palota. Ua faalauiloa mai e Leitio Faava-o-Malo i Niu Sila ma Ausetalia le maliu ai o se tasi o alo taleni o le atunuu. Ua lauiloa i le tuufaatasia ma mamanuina o laei i vaaiga eseese. Na maliu Arthur Alu ina ua fana sese i se solo tetee ua taua o le No Kings. O Alu na soifua ane i lona aiga i le afioaga o Falelima ma Lotopa. Ma ua lauiloa foi i Samoa ma le Pasefika e lana taleni i faaaliga tau laei. O ia foi na ia mamanuina le laei na ofuina i le uluai tamaitai Palemia o Samoa, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, lea na pueina i luma o le Maota Fono o Samoa i le Penisula i Mulinuu. Ua toe faaleleia se vaega na faaletonu o le alalaupapa i le agai Fagalii i le agai mai foi o taavale mai le itu i sasae agai i totonu o le taulaga. Na faatuai ai tele o tagata faigaluega ma fanau aoga i le taeao o le uluai aso o le vaiaso, ina ua molimauina e nisi o le mamalu o le atunuu se pu o se vaega o le alalaupapa ua aia mai le vai ma iloa atu ai le tafe o le vai lalo ifo. Na faafaigata i lea taimi le mamalu o le atunuu ona o latou laasia le alatele. Ae na faaalia e se tasi o inisinia o le Pulega o Alatetele a le Malo, Alamanua Sheree Aiafi. O le taimi nei o lo o fai se temporary fix. This is because o lo o lo o tatou vaai atu e tele le traffic jam ma luga i uta i Fagalii ma ma Vailele. Ia lea ua taumafai e fai se temporary fix mo le taimi nei. Ae se i fai se assessment ma se ripoti foi o engineer ia po o le a foi se galuega e toe fai permanent ai ia le bridge e feoai i luga ia tatou taavale. E ui o lea ua maea ona toe fai i ai ni galuega faaleleia, ae o lo o i ai le faanaunauga o le mamalu o le atunuu e femalagaai i lea itu o le motu i Upolu ia vave ona faia i ai se faiga mautū ona o suiga maaleale o le tau e ono toe tele atu ai se faaletonu ma aafia ai le mamalu o le atunuu femalagaai. Ua tapa le Matagaluega o Leoleo le fesoasoani mai o le mamalu o le atunuu i le sailia o se tasi o alii e suafa ia Aleni Finau. Ua faamaonia e le Matagaluega o Leoleo o lo o ia faia ni faiga tau faaavalea e maua ai ni seleni faasolitulafono e faaaogaina ai telefoni feaveai. Ripotia e leoleo, e vili pe valaau le alii i telefoni a nisi o tagata o le atunuu ma faafoliga o se tasi e iloa lelei ia i latou nei ma ia maua ai tupe mai nisi na sese ai. O le alii o Aleni e 32 tausaga o le matua o le soifua mai i le afioaga o Moataa. Talu ai nei foi na ripotia e leoleo lona faaaogaina o le suafa o se tasi o alii faipisinisi i le atunuu ma le faamoemoe e maua ai foi se isi ana tupe, ma ua lapataia ai e leoleo le mamalu o le atunuu ia faautauta ma faaeteete le eseese o faiga faasolitulafono ua faaaogaina e nisi, ma ua leai se eseesega ma gaoioiga faaata tifaga o tagata faomea ma gaoi. O tala fou ia, manuia lenei aso si o tatou atunuu. Faasoifua ia.